tere kuulama ja ka vaatama uut lemmikloomasarja koostöös Petsitiga. Mina olen saatejuht Kristjan Hirmo ja olen täna siin Delfi stuudios koos külalisega, kelleks on Julia Abram. Tere Julia! Tervist, aitäh kutsumast! Sul on nii palju erinevaid tiitled, et ma ausalt öeldes ei teagi, kust pihta hakata. Ma tean, et sa oled loomaarsti haridusega lemmiklooma-toidu entusiast, vastab see tõele. Tõsi. Siis oled sa Eesti väikeloomaarstide seltsi president. Ja seda ka. Ja et sellest veel vähe oleks, sa oled ka ise koeraomanik. Ja mul on kaks koera ja mul on ka tuviomanik, nii et mul on ka kaks tuvi. Räägime täna sinuga siin Delfi stuudios, Petsiti podcastis lemmiklooma toidust. Ja ma saan aru, minu viimane lemmikloom, sellest on nüüd päris mitu aastat möödas, ma arvan kuskil 8 aastakest, oli kass. Ja ma mäletan, et meie kass ei hea meelega krõbinaid, ehk rahvakeeli öeldes krõbuskeid. Millise kategooria alla see toit liigitub? No ta on selline kommerts kuiv toit. Aga eks neid erinevad toitusid tänapäeval on nii palju. Ja see on ka põhjus, miks me täna siin oleme, et rääkida nendest erinevatest kategooriatest ja millal mida eelistada. Sest et see maailm on kirju ja see tekitab inimestest segadust ja valesti mõistmist. Ja mida rohkem on erinevaid arvamisi, seda rohkem on ka igasuguseid konspiratsiooniteooriaid. No, ma mäletan seda, et kui kassile sai neid krõvinaid antud, siis ta harjus neid sööma ja siis ta sõi neid. Aga vahepeal tahtis ta midagi muud ka ja ma mäletan, näiteks meie kassile maitsis väga selline imelik kasi nagu melon, mida kassi puhul ei eeldakski. Et ma ei tea, kas see oli siis ta lihtsalt kuidagi selline väike kõrvale kalle, aga me teame ju kõik ja see on klassika, et kassid söövad kala, koerad söövad liha ja nad on seda harjunud ka siis nii-öelda täitsa toorest peas sööma. Et kas sellist toitu võib ka lemmikloomal anda? Ei, no võib muidugi, kui omanik seda tahab, aga naljakas, et vaata see stereotüüp, et kassid söövad kala ja koerad söövad liha ja see juures kassid on ju kõrbeloomad, kus kohas kõrbes oli kala? Me oleme kõik neid laste laule kuulnud, kuidas kass käib jõe ääres ja käpale endale kala püüab. Ei, no eks kass õpib, eks ole, kui kass on näljane, siis kass jahib, aga jah. Sealt see ilmselt ka tuleb. Aga tegelikult meie tänase vestluse põhiteema on siis, jah, ütleme siis tehase toit, ehk siis koerte puhul, kasside puhul näiteks krõvinad, konservid ja sinna kõrvale toortoit. Räägi palun Julia paari sõnaga, et mis on see toortoit, mida loomadele antakse lemmikloomadele? Jaa, me just mõtlesimegi, et võtame sellised kaks äärmust ja hästi oluline on see, et me ei vastanda neid, vaid me räägime ühest ja teisest. Ja kuna toortoit on hästi nüüd populaarne trend tänapäeval ja on näha, et see järjest kasvab mitte ainult Eestis, vaid ülejäänud maailmas ja siis see trend tuleb Eestisse. Ja ma näen, et sellest räägitakse hästi palju, aga see juures jätakse mõned kohad nagu rääkimata või lihtsalt ei pöörata nendele nii palju tähelepanu, mis kokkuvõttes tekitab hästi palju segadust ja see juures võibolla räägitakse hästi palju kuivtoidu või nagu selle kommertstoidu vastu argumente, mis jälle ajad selle omaniku nii segadus, et ta lõpuks ei tea, mida oma lemmikul anda. Ja kui me räägime toortoidust, siis toortoit on siis selline trend, kus pakutakse lemmikloomale kas lihase liha, erinevaid rupskeid, siseorganeid, vahel pannakse sinna juurde puuvilju, köögivilju ja antaksegi kõike seda just toorelt, mitte ei küpsetada seda läbi. Et see ei ole siis ei küpsetatud ega keedetud, vaid täitsa toores liha? Täitsa toores liha ja selline nii nagu ta külmkapist või sügavkülmast tuleks, et sellisena seda kantakse. Sellel ajal, kui inimene koera näiteks kodustas, selline, ma ei tea, 35 000 aastat tagasi. Mitu kümend tuhat aastat tagasi, siis ilmselt krõbinaid ja konserve kuskilt võtta ei olnud ja koerad ilmselt sõidki toorest liha sellel ajal. No, selle ümber käib nagu hästi palju sellist spekuleerimist, et mida see koer siis tegelikult sõi. On tehtud uuringuid näiteks Aafrika koertega tänapäeval ja ka uurite, mida nad siis söövad, sest millegi pärast on see hästi tugev eeldus, et nad söövad liha, hästi palju liha, nad tulevad hundist, ainult liha. Ja tänapäeval me teame, et see ei ole enam tõsi. Ja kui me vaatame seda kommertstoidu poolt, siis see ongi hästi värske. See on ju mingisugune viimased paarsad aastat, kui ta on üldse toimunud ja see areng on olnud meeletu. Aga see juures on olnud meeletu areng ka elukvaliteedis, meie lemmikloomade elupikkuses ja nende üldse nagu üleüldises heaolus.
Et, ma segan korra vahel, et kas koerad ja kassid või lemmikloomad üleüldse, kas nad ise on ka muutunud? Absoluutselt. See on ju toimunud tõuaretus ja meil on ju suured koerad, väiksed koerad, kiired koerad, aeglased koerad. See on kõige suurem erinevus tänapäeva koerte ja huntide vahel, et see fenotüübiline erinevus on tohutult suur. Kassid võib-olla ei ole nagu nii palju liikunud, sest kasside puhul noh, see aasta arv on kuskil 5000 aastat enne Kristust, kus nagu arvati, et see kass tuli, aga on ka vanemaid aasta arve tulnud, aga koer siis 35 000 aastat tagasi, kus ta inimese juurde liitus ja mida nad sõid, eks ole siis? Nad sõid seda, mis inimestelt üle ei. Ja ütleme nii, et need inimesed, kes võitlesid ise ellujäämise nimel, siis vaevalt, et nad oma koertele väga seal mingisugused paremaid palaseid lihatükke andsid, et tõenäoliselt need hundid, kes tulid inimeste juurde, nad tulid ju sellepärast, et inimeste käest oli kergem midagi saada. Sul on palju kergem inimese selja tagant ära virutada mingisugune asi toidupoolis, kui et minna seda mingit piisonit taga ajama. Ja, nii, et see pildikult öeldes see paluke, mis laua alla kukkus, see läks siis sellele koerale. Ja. No, oleneb, mis perioodist me räägime, aga jah, ja paratamatult võis väga atraktiivne olla ka välja, nendele huntidele inimeste välja heide. Et see on siiamaani niisugune tore proteiiniallikas neile. Et seda on nagu naljakas rääkida, aga see on nagu koertele ja huntidele, see on tavapärane söök tollel ajal kindlasti. Ja kui me vaatame natuke nagu seda, nagu tänapäevas, siis need samad Aafrika metsikud koerad, et nendel oli number üks, nad sõid mingisugust putru. Number kaks oligi võib-olla mingisugune kondid või mingisugune lihateema ja seal oli kindlasti välja heidet ja siis on täitsa aru saada, miks osad koerad, kui nad nii-öelda saavad jooksu, nad otsivad esimese sõnniku hunniku ja kaevuvad sinna sisse. No seal on ka erinevaid põhjused, miks nad niimoodi teevad, aga... aga see võib olla üks, et nad on nii-öelda siis kuskil oma ajus selle talletanud, et... No, seal on erinevaid põhjused, miks nad neid väljaheited söövad, aga see ei ole tänase saate teema. Ei. Aga millised need trendid praegu lemmiklooma maailmas üldse on? Et kas toimuvad mingid nii-öelda suunamuutused? Suunamuutused on ja need trendid liiguvad hästi palju vastavalt sellele, mis inimtoidu maailmas toimub. Ja see, need asjad, mis käed inimtoidust läbi, need paratamatult varem või hiljem jõuad ka lemmikloomatoidu maailma. Näiteks vahepeal oli hästi populaarne selline Atkinsi dieet, eks ole, ja siis hakati ka lemmikutele hästi palju seda liha sisse söötma. Ja ma ütleks, et see on siiamaani niisugune nagu teema, et pakkuda oma koertele hästi kõrge liha sisaldusega toitusid. See juures õnneks on see langev trend, sest et see koer ei vaja nii palju liha, kui neil üritatakse sisse sööta. Siis praegult on hästi populaarne taimetoitlus ja veganlus, mida ka üritatakse lemmikloomatoitu. No see on nagu olnud ka juba viimased 10-15 aastat, aga nüüd ta nagu hakkab jälle tugevamini tulema. Ja ütleme nii, et kasside puhul kindel ei, koerte puhul nagu annab ühteist teha. Aga me peame aru saama, et koer ja kass, me peame lähtuma nende vajadustest, mitte inimese tõekspidamistest. Kas see on nii nagu inimestegi puhul, et tegelikult ükski äärmus ei ole hea, et see võiks olla ikkagi selline tasakaalustatud ka lemmikloomatoitumine? Ja see ongi, see on see, mis on hästi suur erinevus lemmikloomatoidus ja inimtoidus. Et inimtoidus on kõik toiduained on sellised, nagu nad on, eks ole, nii nagu me poeletidele on näinud, nad ei püüa olla täisväärtuslikud ja tasakaalustatud. Lemmikloomatoidus see vastu kõik need krõbinad, mida müüakse, need peavad olema täisväärtuslikult ja tasakaalustatud. Ja kui me räägime sellise valmistoidus, siis see, mis on valmistoit inimeste maailmas, see ei ole see sama asi lemmiktoidu maailmas. Ja samuti on hästi valesti mõistatud, et lemmikloomatoidu maailm ei ole reguleeritud. Oh jummal, kui palju seal on seadusandlust, see on üle 52 erineva seadusandluse, mis reguleerib lemmikloomatoitu ja suur osa nendest on igasugune markeerimine, see, milline lihakeha võib minna üldse lemmikloomatoidu sisse. Et seal on nagu nii palju neid erinevaid etappe, et see on mõnes mõttes isegi rangemalt reguleeritud, kui on inimtoidu maailm. Et see mingi nii-öelda kuulujutu tasemel ringi liikuv müüt, et loomatoitu tehakse, jumal teab, millest kõigest sellest, no, mis üle jääb. Kui sa kodus seda teed, siis tõenäoliselt tehaksegi jumal teab, millest, mitte kõik omanikud, eks ole. Aga kui me räägime kommertstoidust, mis on lugupeetud firma tehtud, siis seal on väga ranged kontrollid ja ma tean juhust, mida rääkis mu kolleeg, kes töötab ühes sellises ettevõttes, see tuli tehase juurde toortoidu veok, millel tooraine ja tooraineks oli kas mais või hernes või midagi sellist.
Ja siis lemmikloomatoidu firma lükkas selle tagasi, ütles, et see ei vasta nende standarditele. Auto just oli, ma viin selle siis sinna, teate küll, humaan sinna konservitehasesse. Ja seal võeti vastu, on probleemi. Et see kõik oleneb sellest, milline on see firma ja millist on eetilised siis tõekspidamised selles ettevõttes. Ja teine trend siis, nagu sa juba mainisid, lemmiklooma omanike hulgas levib loomade käest, ei saa keegi küsida sellepärast, et nemad ei oska meile vastata, võibolla nad hääletavad, kui panna kaks kaussi kõrvuti, et ühes on siis nii-öelda tehase toit ja teises toortoit. Räägi sellest toortoidust veel natukene, ma sain juba aru, et see on siis toores liha, aga ka köögiviljad. Sinna pannakse jah, köögivilju oleneb jälle nüüd veendumusest, sest selles toortoidus on ka erinevaid suundasid, on selline saagipõhine suund, kus sa annadki lihtsalt nagu enam küüliku ette või kana ette, siis see ongi kõik, mis see koer saab. On selliseid, kus omanikud valivad väga täpselt, millist liha keha osa nad pakuvad, pluss annavad midagi juurde. On selliseid, kus omanik annabki kanapäid ja kanajalgu ja noh, kõik hästi segamini erinevaid asju. Et põhirõhk on sellel, et sellist teraviljelis poolt on minimaalselt, hästi palju on liha poolt ja hästi palju on sellist värskete toorest. Ja kas lemmikloomad söövad siis ka näiteks toorest kapsast, kartulit, porgandit sinna toore liha koerast, mõni sööb hästi, mõni ei söö nii hästi. Mõni ei taha süüa ja siis omanik. Ja sa panid vaata väga toredasti kaalukausile ka, et kas see toor toite siis krõbinad, et kumba see koer eelistab. See oleneb sellest, millega on see koer harjunud või kass, eks ole. Sest et harjumusel on väga tugev jõud ja sa rääkisid oma kassist, kes sõi melonit. See ei ole tüüpiline asi, mida kass sööb, aga tõenäoliselt selle kassi ema sõi melonit, nii et see kassipoeg nägi, et see on okei süüa ja siis ta otsustas oma peas, et see on okei. No võt ei tea, jah, tegemist oli tänavalt üles korjatud kassipoega. Siis ma kahtlen, kas ta melonit on elus näinud, aga võt see on see, või siis ta võttis sind kui oma nagu ema ja ta nägi, et sina sööd ja see on nagu okei, sest et kasside ja koerte psüühika on hästi nüüd põnevalt üles ehitatud. Aga kui me nüüd räägime sellest toortoidust ja räägime siis kuivtoidust, krõvinatest, aga ka konservist, siis kas üks või teine on hea või teine ja esimene on halb? Selline keeruline. Ma nagu ei teagi kummale küsimus. Keeruline küsimus. Õige vastus on see, et kumbki ei ole ei hea ega halb. Kõik oleneb sellest, milline on lemmikloom ja millised on lemmiklooma vajadused, sest et kuigi ma ise paandunult usun, et lemmikloomale ja lemmiklooma omaniku perele on palju turvalisem sööta täisväärtusliku kuivtoitu või konservi võrreldes toortoiduga, siis ma ei saa eitada seda, et on olemas Eesti peal loomi, kes ei saa mitte midagi muud süüa kui seda toortoitu, et neil ongi nagu selle peal väga hea olla. Ja minu probleem on pigem selles, et mõned väga niuksed paandunud toortoidu usku inimesed kipuvad vahel natuke nagu liiga palju peale pushima seda, et see kuivtoit usku tapab lemmikut. No ütleme nii, et see käib mõlemat pidi. See kuivtoit võib selle lemmiku ära tappa, kui see tegemist on väga kehva kvaliteediga reostunud kuivtoiduga ja ka see toortoit võib lemmiku ära tappa, pluss võibolla ka pool perest, kui tegemist on väga halva kvaliteediga toortoiduga. Toores liha läheb üsna kiiresti riknema. Mitte ainult. Sinna võib tulla igasugused baktereid ja asju. Jaa, see on nüüd elementaarne hügeenitava, aga see, et me juba ka seal sügav külmast, kui me juba poest ostame selle liha, see võib ka olla saastatud. Ja näiteks siin Soomes tehti uuring, kus võeti just Soome turul olevaid toortoitusid, analüüsiti neid bakteriaalse seis, et mis baktereid seal on ja issand seal oli kuni, ma nüüd täpselt numbrit ei mäleta, aga ta oli kuskil 20% või 30% oli kõikidest nendest oli saastatud mingisuguse bakteriga ja taast on see kas salmonella või kampylobakter ja need on väga ohtlikud asjad ja see on see, kus toortoidu pooldaja või fänn, et ta peab kinni pidama hea hügeenitavadest ja ta peab arvestama, et kui ta söödab oma lemmikule toortoitu, et ta peab olema hästi ettevaatlik. Ta näiteks, mina ei laseks never ever oma koeral lakkuda oma käsi või oma last siis, kui ta sööb toortoitu. Sest et see on ohtlik, see on see, kuidas need bakterid üle kanduvad või näiteks, ma ei tea, oletame, et meil siin mukike üks päev otsustas. Meil on siin jah, tegelikult täna veel kaks stuudiokülalist lisaks, aga nad on natukene tagasihoidlikud. Nad on praegu massaažis. Nad on tagasihoidlikud. Ja et mul see murrikene otsustas üks päev tagumiku peal ringi sõita vaipa peal, no mis tähendab, et tõenäoliselt mul ei usi rohi andmata, eks ole, või ta on päraku paunud täis, aga sõitis tagumiku peal mööda vaipa ja see on sama vaip, kus peal mina teen näiteks
trenni. Ja see on see sama vaib, kus kui mul oleks imikud, siis nad oleks seal samas vaiba peal lakuks neid samu karvu asju. Et see on nagu nii lihtne on saada seda ristsaastumist, räägime eestikeelsete sõnadega, ristsaastumisega endale mingisugune bakter sisse, mis on potentsiaalselt eluohtlik. Ja meil on Euroopas, see ei ole isegi Ameerika, see on Euroopas, on juhtumisi, kus on inimesed ära surnud just sellepärast, et perekond ei säilita häid hügeenitavasid. Et see on, minu jaoks on see lihtsalt nii kohutavalt suur risk, mida võtta. See tähendab siis seda, et kui sa tahad oma lemmikule toortoitu pakkuda, siis sul peaks olema samamoodi nagu nii-öelda inimesele toiduvalmistamisel liha jaoks, üks lõike laud, köögiviljade jaoks, teine lõike laud. Ja sul peabki olema lemmiklooma jaoks ja enda jaoks eraldi, ideaalis eraldi kraanikausid ka, aga me ei hakka siin juuksekarva lõhki lõikama. Ja ma mõtlen, need inimesed, kes on praegult võib-olla immuunpuudulikud või vanurid või need samad rasedad või siis ongi need beebid, kes nende koertega käivad. Kui mitu koera, see koer tahab tõenäoliselt lakkuda lapsel üle näo. Kindlasti tahab, see on ju nii nunnu. Ja kui ta on paras jagu saanud selle sama toortoiduga siis selle bakteri, mille tõenäosus on väga suur ja ta annab selle üle lapsele, siis võib-olla isegi kui koeral või kassil ei ole mingisugust haigustunnused, siis see ei tähenda, et lapsel või omanikul välja ei tule neid. Tahtsin küsida veel seda, et kas seda toortoitu siis nii-öelda müüakse kuskil supermarketis ka lemmikloomadele või... Lemmikloomapoodides müüakse ja siis müüvad inimesed, kes toortoitlust pooldavad, nad müüvad ise ka neid tooteid, mis on tehniliselt natuke võib-olla mitte kõige õigem, sest et... see on jälle nüüd iga omaniku... mingi kontroll, kui sa ostad käest kätte. Tead, ega kontroll puudub igatepidi. Ükskõik, kas me räägime kuivtoidust või me räägime toortoidust. Kui me valmistame kuivtoitu, siis meil ei ole mingisugust sellist seadusandus, mis nõuab, et kuidas see toit peab olema tehtud, milline see retsept peab olema. Küll aga kontrollitakse toorainet. Meil on juhised, meil on üle-euroopalised juhised, millest toote võib lähtuda. Aga toote ise vastutab oma toote eest. Nagu mina vastutan oma töö eest, sina vastutad oma töö eest. Keegi kontrolli. Ja kui see toote ise kontrollib, siis on kontroll. Aga kui ei kontrolli või ei tea, et ta peaks kontrollima, sest et on ka selliseid asutusi, võt siis tekivad probleemid. Ja... need kodukööökides valmistavad, et miks oleks nii karmid nende suhtes, et miks ei lubata kodukööökides igasuguseid torte asju teha, et peab olema eraldi luba selleks. Just see ohutus on see, mida me taga ajame. Et kuidas sa tagad ohutuse, kui sul puudub sellealane väljaõpe? Oskad sa nimetada siis ka, et kui palju näiteks Eestis on mingid juhtumeid, mis on seotud lemmikloomade ja just sellise... valesti käideldud toortoidu või saastunud toortoiduga? Ma ei oska sulle seda öelda, sest ma ei ole päris kindel, kas neid asju raporteeritakse, sest et näiteks ma ei tea, sa nii armastad siin Aasia toitu või India toitu, mis rääksid? Mulle mõtlesin näiteks India toit. India toit näiteks, vaata. Kui sa India toidu restoranis saad kõhu krippi või mingisugust toidumürgituse, et kui suur on tõenäus, et sa lähed kas PTA-le või kellegile kaepama? Hea, kui sa sinna restorani elistad, et korra, mis teil seal toimub, on ju? Ja lõpuks aga seda on ka väga keeruline tõestada, et sa just sealt selle said. No täpselt. Sest sa võisid selle saada ka ühistransportist või kust iganes. No kui sa niimoodi näpid kätega mingi bussi ja siis selle samaga on lakid endal silma. Või supermarketis ostukärulakud näiteks. Mida lapsed väga tihti teevad. Sama võimalus. Et see on hästi põnev. Kuhu ma tahan jõuda on see, et jah, toortoidul on omad niuksed ohud, millega tuleb arvestada, aga see ei tähenda, et seda ei tohiks üldse tarbida. Ja samamoodi ma tahan, et inimesed ei kardaks tarbida kuivtoitu, sest et see selline nagu väide, mida paljud toortoitlased kasutavad, võib-olla äärmuslased kasutavad, et kuivtoit tapab lemmikuid, ei tapa. Ja see juures puudub ka toortoidul mingisugune teaduslik alus või tõestus, mis kinnitaks seda, et see on päriselt ka parem, kui oleks kuivtoit. Sest et fakt on see, et meil on kuivtoidu peal elavaid lemmikuid, kes elavad siin 20-aastaseks. Meil on toortoidu peal olevaid lemmikuid, kes elavad väga vanaks. Ja meil on kuivtoidu peal olevaid lemmikuid, kes elavad võib-olla kutsika ikka ja siis saavad otsa. Ja samamoodi on toortoidu puhul. Et me lihtsalt peame lähenema hästi ratsionaalselt sellele ja mitte hirmutama. Sest et
vastavalt sellele, millises keskkonnas me elame, sellist infot me ka saame. Kui me elame keskkonnas, kus kõik räägid ainult toortoidust, siis me hakkamegi toortoitu pakkuma. Kui me elame keskkonnas, kus räägitakse õigeusust, siis me hakkame õige usku uskuma. Ja meid nagu see juures õpetatakse ka seda teist poolt nagu kartma natukene või siis olema natuke nagu selle vastu, sest et see on võõras. No kui toidust rääkida, siis inimeste puhul on väga suur mõjutaja ka maitse. Ja kas see ei ole nii, et söö seda, mis maitseb? Kas lemmikloomale ei võiks ka siis anda seda toitu, et ma ei tea, või kombineerida või täna on talle toorest liha, homme on talle krõbuskeid? Mina ei poolda väga sellist tugevat vahetust, sest et koerte ja kasside soolestik on oluliselt lühem kui inimeste oma. Ja kui me võtame selle soolestiku, siis ta on nüüd nagu lihtne tehas. Seal on lihtsalt töömehed, igaüks teab, mida tema tegema peab, mida ta peab lõhkuma. Ja kui on stressi olukord, kus töömeestel antakse kas liiga palju tööd või liiga vähe palka, siis nad flipivad ära. Ja oletamegi niimoodi, et me oleme see omanik, kes vahetab kogu aeg toitusid. Anname ühte toitu, teist toitu, siis on poisid on juksed, et seal lõhuvad oma, teavad täpselt, mida tegema peavad. Iga osakond lõhub oma toitainet. Ja siis järsku tuleb mingisugune täiesti uus asi ja poisid on juksed lõhuvad, aga palka ei saa, süüa ei saa. Okay, kas poisid lähevad kurjaks? Organism ei kohane nii kiiresti ei selle kohane. Erineva toiduga. Koertel ja kassidel on see kuskil 10 päeva kuni 2 nädalat on see kohanemisperiood. Mm-hmm. Ja see on ka, me võime neid üleminekuid teha, aga me ei tohi teha niimoodi järsku. Et need üleminekud hästi ettevaatlikud. Ma mõtlesin seda, et inimeste puhul räägitakse veel hästi palju sellest ka, et sa ei saa süüa ainult näiteks saia ja, või ainult liha, et, mm-hmm. et sa pead toituma mitmekesiselt. Et kui mitmekesine see toortoit on võrreldes siis näiteks kuivtoidu või see konservidega? See oleneb sellest, mida antakse. Ja küsimus minu jaoks kui toitumisentusiasti jaoks ei ole see, kui mitmekesine see toit on. Või et kas ta saab sellest, sealt kas ta saab ainet kõik, kätte? Mida ta vajab, ja. Sest et ma ei tea, Kristjan, kas sina tead, kui mitu erinevat toitainet üks koer ja kass vajavad päevas? Et ma ei tea isegi, kui palju inimesi kui palju inimene vajab neid erinevaid toitained. No eks ju rasvad, valgud, süüsivesikud. Jaa, aga need on makrotoitained, veel on mikrotoitained, eks ole siis need toitained. Et kasside puhul on üle 40, koertel on kuskil 37 erinevat. No, ja see tähendaks siis seda, et see toortoidu talrik peaks olema selline sekser, kus on 37 erinevat toodet. Ei, no see ei ole niimoodi. Me ju ei söö neid koostisosi. Me sööme neid toitained, mida need koostisosad meile annavad. Ja küsimus on, kas need toitained on sellised, mis meile imenduvad ja kas me saame neid kasutada või mitte. Sest, et ma ei tea, küünlarasv on ka rasv. See ei tähenda, et me saame seda kasutada kvaliteetse rasvana oma kehas. Ja nüüd ongi küsimus nendes toitainetes, mida me selle toiduga saame. Sa küsisid, et kas see toit peab maitsema. Oleneb koerast. Ma ütlen, et kui sul on labrador, kellel puudub stop refleks söögi osas, siis talle võib-olla oleks kasuks, kui talle see toit ei maitseks. Mis see tähendab, et ta ei lihtsalt, suuda ta lõpetada söömist? Ei suuda, nii nagu mina. Eks ole, et on koera tõuge, kellel puudub absoluutselt igasugune nagu see stop-mehanismena, võivad ennast reaalselt surnuks süüa. Kas omanikud siis ei ole sellest teadlikud või nad vaatavad, et loomal on ikka veel kõht tühi? Ei, omanik näeb ainult seda, kui ta näeb, et koer on hästi ülekaaluline. Ja tavaliselt, kui nad üritavad siis kaalust alla saada, siis need koerad käivad ja paluvad ja teavad oma neid kutsika silmi ja suur erinevus koertel ja huntidel. Koerad päriselt ka oskavad oma näomiimikat kasutada. Huntidel ei ole sellist, et koertel on see kulmutöö fantastiline. Kujutad see, et võibolla see sul kassi ei käinud, võibolla niimoodi kastegi ja siis nõudis süüa. Aga koerad tulevad ja minu koerakesed tulevad nüüd ja õhtul. Ja. See on nagu, tulevad ja siis mõtlen, mine ära. Nad ei augu, nad lihtsalt mõmisevad nii kaua, kuni ma lõpuks neile selle söögi ette annan. Ja mis sa, Julia, siis pakud oma koertele söögiks? No nagu ma ütlesin, kuiv krõbinaid, aga minu oleks on olnud, et see oleks täisväärtuslik ja tasakaalustatud toit. Ja kuidas leida see täisväärtuslik ja tasakaalustatud toit? Sa lähed lemmikloomapoodi, mm-hmm. sa lähed Pet Citysse, teil on seal riiulite kaupa. Siis on, ma saan aru, seal on erinevad tõud, eks ju, siis on mm-hmm. erinevad vanused lemmikloomal, on kutsika toit. Ma ütleks, et sa oled juba nagu keskmisest targem lemmikloomal. Eks ma
kassi omanikuna natukene olin selle maailmaga ikkagi ka kursis, aga tõesti neid tootjaid ja brände on palju ja siis sa lähed veel supermarketisse, seal on veel üldse mingid kolmandad ja neljandad tooted, et kuidas see lemmikloom omanik selle õige tasakaalustatud ja selle täisväärtusliku toidu siis üles leiab? Ja, no õnneks Euroopa Liidus kõik, mis on kuivtoidud, on reeglina täisväärtuslikud, aga siin on see seadusandluse pügal peal, et kui sul on täisväärtuslik toit, siis sa pead seda ka pakendile kirjutama. Kui sul ei ole täisväärtuslik toit, siis sa ei pea seda pakendile kirjutama. Ühesõnaga tuleb otsida pakendit, mille peal on kirjas, et see on täisväärtuslik. See juures. Peab arvestama tõlke vigadega, mida ma olen piisalt palju Eesti turul näinud. Et näiteks oli üks kassi teine kotike, omanik küsis täisväärtuslikku teine kotikest, käisime vaatamas. Võtsin ühe ette vaatama, et see on küll lisandsööt. Ja siis niimoodi nokkisin seda ingliskeelset jutut täisväärtuslik. Et tõlkes oli ka nagu osa infost kaduma läinud. Aga see on lisandsööt? Lisandsööt, väga hea küsimus. See on siis üks osa toiduratsioonist, millega sa siis... See on nagu ainult üks osa, näiteks inimeste puhul, näiteks sa ostab poest ainult liha, aga köögiviljad, pudrud, muud asjad sa pead ise endale juurde tegema. Ja seda kasutatakse tihti ka näiteks maiustane, et on sellised konservid, mida sa võid maiusena anda, aga jälle... Need omanikud, kes ei tea, et tegemist ei ole täisväärtusliku söödaga, mis tähendab, et seal ei ole kõiki vitamiine, mineraale õigetes vahekordades. Küll aga maitseb väga hästi lemmikule. Ja nad kipuvad ainult söötma sellega ja tekib probleeme eriti kassidel, kes on näiteks, kes vajavad väga tauriini ja nad ei pruugi seda saada sellest, ainult sellest konservist, kui see ei ole täisväärtuslik. Nii et vähemalt selle jutu põhjal mulle tundub, et just kui nagu kindlam, ja võibolla isegi pisut ohutum oleks ikkagi eelistada siis seda täisväärtuslikku ja kuidas see oli tasakaalustatud. Ja ütleme, ükskõik kummas suunas see omanik siis läheb, kas ta läheb selle toortoidu suunas või ta läheb kuivtoidu suunas, et valigu oma lemmikule esiteks, et oleks kas kassi või koeratoit vastavalt sellele, mis liiki loomaga tegemist on, õigele vanusele, et kas ta on kutsikas kassipoeg täis, kas on teakas, võiks vaadata ka siis niisugused erivajadused, kas tegemist on ülekaalulise loomaga, steriliseeritud loomaga, kas tal on tundlik seedimine või äkki on nahaga mingisugust probleeme, et annab jälle niimoodi võimalikult täpselt sihtida. Ja toortoidu puhul samamoodi, kui teile see kasvataja või keegi teie selline usaldusisik soovitab toortoitu, et kindlasti küsida väga detailset retsepti. Sest, ma just tahtsin sinna jõuda, et kas on kuskil ka mingid retseptid. See ongi probleem, et retsept on umbes, võtta üks kolmandik seda, üks kolmandik teist, võtta koera kaalust nii mingi protsent. Ja millegi pärast on niisugune eksi arvamus, et kui sul on loom toortoidu peal, siis ta ei või olla haige või ta ei või olla ülekaaluline, sest et nad ju läigivad. Aga läigivad nad reeglina sellepärast, et nende toidus on hästi palju rasva, mis ka täidab, eks ole kõhtu, aga seejuures see võib ka lemmiku ülekaaluliseks teha. Ja kui näiteks tuua siia paraleel kodutoidus, sest et mul on ikka uuring taustaks, mis tehti nende retseptide peale, et see on üks kõige ulatuslikum uuring, mida on üldse lemmikul oma koduses toidus tehtud, võeti 200 erinevat retsepti internetist, raamatutest, veterinaarraamatutest, isegi toitumisspetsialistid, nagu suure tähega spetsialistid olid neid retsepte koostanud ja nad analüüsisid seda, et kas selles toidus on kõik olemas, mis toidus olema peab. No kõik need mikro- ja makrotoitained, kõik need 40 toitained. Ja mis selgus? 90% oli puudu vähemalt üks toitaine. 80% oli viis ja kõigis sellest 200%-st või 200 retseptist ainult 4 olid sellised, kus oli kõik ideaalselt. Nii et mida me mõtleme? Me peame kõigepealt aru saama, et see toidu kogus, mida me teeme, et see retsept, me peame aru saama, kui suurele loomale see on ja kui palju sellest ikkagi sööta. Sest et kui näiteks mina teen kooki ja ma nagu ei ole elu sest seda kooki näinud, ma teen selle kooki retsepti, ma ei tea, kui mitmeks päevaks on ju mõeldud. Võta 4 muna, 300 grammi võid, 0,5 kilo jahu on ja... See ei ole nagu üks söögikord, aga võibolla omanik selle lemmiklooma toidu retsepti järgi saab aru, et see on üks söögikord. Ja tekib oht ülesööta oma lemmik ja meil on 50% ülekaalulisi lemmikuid. Kui sa sellele laboratorile muud kui paned ette ja ta muud kui sööb ja sööb ja sa vaatad... Ei, ja ütle, tema on nüüd, sa oled parim omanik, ever, ta on mulle nii palju siia. Ei saa reaalselt kõht täis. Et vaatab omanik, et talle maitseb ja ta muud kui sööb, et siis ongi oht, et loom üle siia. Ja no, nad lähevad lihtsalt paksuks ja siis meil on väikesed taksikoerad, keda väga armastatakse, aga nad on tegelikult nagu väikesed tumbad ja see on nagu, see on juba loomakaitse seisukohast väga mitte okei. Ülekaaluline loom ei ole okei. Nii nagu ka ülekaaluline peremees või perenaine.
No see on eraldi teema. Aga ühte asja tahtsin veel küsida, et hea küll, meil on nii-öelda see tööstuslik tehaseloit, krõvinad, konservid, kõik igasugused muud majused ja kuidas sa ütlesid, mis see oli lisandtoit. Kõike mõõdukalt. Ja. Siis on meil see toortoit, mis on, ma saan aru, hästi trendikas, aga kas osad lemmikloomad söövad ka seda sama toitu, mida inimesed ise söövad? Kas mis toit see on? Või see on kodune toit, tähendab oleneb nüüd, kas see on laua ülejäägid, kui omanik annab oma taldriku pealt ja sööda paljad sellega. Või ma mõtlen, et sa keedad näiteks oma koerale putru. Ja siis see on kodune toit, aga mis on kodutoidu ja toortoidu probleem, on see, et tihti jääb puudu teatud toitainetest ja kõige tavalisemad toitained on näiteks, või seal on nagu emba kumba minnakse kas D-vitamiiniga üle piiri, sest et seal on toksilisuse piir olemas või antakse liiga vähe. Siis on näiteks tsinki tihti peale liiga vähe, see on seal päris mitu erinevat mikro- ja makrotoitained, millest on puudus ja mis on probleem minu kui toitumisentusiasmi jaoks. Et isegi kui minu juurde vastuvõtule tuleb lemmikloom, kes annab, kellele antakse kodutoitu ja ta näeb välja ideaalses korras terve. Meil puudub ükskõik missugune testimisvõimalus, et aru saada, kas ta tegelikult saab oma toidust kõik, mis ta vajab või mitte. Sest et vereanalüüsid reeglina seda ei näita. Keha on, oskab väga hästi niimoodi ära tasakaalustada seda. On olnud olukordi, kus me näeme patoloogilisi luumurde, näiteks kutsikatel, keda söödetakse siis kas koduse toidu või toortoiduga ja ei anta piisalt õigetes koguses vitamiine ja mineraale juurde, siis nende luud muutud hästi hõredaks. Verepilt täiesti okei. Ja lõpuks tulebki lihtsalt selle patoloogilise luumuruga ja siis teed röntgeni vaatad, et luustik paistab lihtsalt läbi. Et ma saan aru, et siis selle kuivtoidu või konservi puhul sellist probleemi ei teki, et lemmikloom ei saaks oma vitamiine ja neid mineraalaineid. Võib ikka tekkida. See ongi see kõige hullem, et see võib tekkida jällegi, kui sul on tootja, kes ei ole väga eetiline, kes see pane sinna sisse vajalikul kogusel D-vitamiini või midagi. Ainult vajalikul, kas see omistub sellel loomal, sest et mõned firmad teevad ka loomkatseid, mille abil sa, ja need on hästi eetilised ja toredad loomkatsed, ma tahan ise olla see katsealune, kui ma pensionär olen seal selles katselaboris, et nad teevad katseid loomadega, et aru saada, kui palju nad ära söövad seda toitu, kas nad söövad selle koguse ära, mis neile on ette nähtud ja kas see imendub. Nad mõõdavad selle väljaheite kogust ja teevad analüütsprofiili, et kas see, mis sealt välja tuleb ka, mis sealt välja tuleb, et selle järgi hindavad seda, kui palju imendus ja seedus. Ja kõik tootjad ei tee seda, sest see on kallis ja see hakkab mängima selle toote hinnas ja siis jälle küsitakse, et miks need brändid on nii kallid, no mõõtetu, kõik see sama üks ühes pakendis. Aga see katse, see on kindlustunne. Kas sul see autoturvapadi läheb lahti avarii korral või lähe lahti? Autodel on selles suhtes ju selge, et tehakse neid katseid ja antakse tärne, eks ju. Näiteks laste turvatoolid. On turvatoolid, mis maksavad 100 eurot, samas tehases tehakse kui see sama need hästi kallid turvatoolid, aga vaat katseid ei ole all. Samas tehasest tehakse. See on veel üks selline eraldi teema. Paradoks, et tahaks head ja odavat, et siis tuleb kaks toitu osta, et tuleb osta hea toit ja odav toit ja odava viskad lihtsalt minema. No umbes niimoodi, jah. Et jah, see teema on nüüd ka nagu võrdlemisi lõputu ja hästi põnev. No me oleme Julia sinuga siin peaaegu pool tundi juba rääkinud, aga nüüd on ikkagi lemmiklooma maanik on nagu veel rohkem segaduses ja blindris. Et mille järgi ta siis seda toitu valima peab? Tead, kõige parem on see, et kui sul on olemas tõesti inimene, kelle käest sa saad küsida. Oma loomarst, aga ma ütlen, et mitte kõik loomarstid ei fänna toitumisteemasid. Nii et õnneks on meil Petsitis selline teenus olemas, kus me pakume erinevaid nõustamisi. Kas teil on tõesti oma lemmiklooma toitumisnõustaja? Mina! Jaa, meil on. Ja me vähemalt üritame selle teenusega ja ma nagu ka ei tituleeri ennast siin mingisugus suureks spetsialistiks, aga mul on teatud teadmised ja ma tõesti fännan seda valdkonda ja ma üritan olla hästi neutraalne ja mitte kellegi poolt tugevalt olla või kellegi vastu. See, kuidas see välja näeb, kas te teete lemmikloomale keha koostis analüüsi ja kaalute ja mõõdate? Nii nagu inimesed, kes lähevad spordisaali ja toitumisnõustaja ja personaaltreeneri juurde. Sellest maksma, siis me teeks hea meelega, et väljamaal ikka tehakse need asja, aga meil veel mitte. Meil on hästi lihtne see nõustamine selles osas, et omanik, kes tahab nõustamisele, paneb ennast Petsiti koduleheküljel kirja. Me saadame talle Zoom-lingi ja siis kokkulepitud ajal, kokkulepitud Zoom-kohas
me temaga vestleme umbes 45 minutit. On eriti mugav, nii et ei ole isegi vaja kohale minna. Ei ole vaja. Loomal ei ole stressi, vaatab lihtsalt, kas vaatate üle kaamera vahendusel ka ole, looma? Olen ka seda teinud, aga ega see ei ole nagu kõige parem selline analüüs, sest et me räägime omaniku arusaamadest, veendumustest ja ma alati pakun välja ka mitmed erinevaid allikaid, kust ta saab ise juurde õppida, kui ta seda tahab või lugeda. Sest et ega need allikad, kust loetakse, see on see interneti rõõmud ja nuhtlus. Et infot on liiga palju, mõni info on väga hea, mõni on täis. Et kuidas sa suudad aru saada. Ja ma ütlen siin kohe kõikidele omanikele, et sellised saidid, kus on org lõpulised, need on organisatsioonid, komlõpulised on kommertslikud sellised, et neid võibolla ei tasuks liiga palju uskuda ja punkt edulõpulised on haridusasutused. Nii et on mitmeid haridusasutusi, mille uudiskirjaga saab liituda just toitumisaladel alalistel ja seal saab fantastilist infot, mis on teaduslikult tõestatud. Ja mina väga-väga pooldan ja jagan seda infot. Kes tahab, tulge, me teeme teile listi nendest saitidest. Nii et selle jutu sellise suure kokkuvõtte ma võibolla teeksin ise, et sa võid küll oma lemmikloomale koduses köögis koduste vahenditega ja turult toodud tooraine baasil, ma ei tea, sisefileed ja ökoporgandid ja kõik see, et sa võid seda toitu valmistada. Ja see võib olla ka täisväärtuslik ja tasakaalustatud, aga see on ikka väga keeruline. Väga keeruline, pigem ikkagi sa ei suuda nagu nii täpselt kõiki neid koguseid ja portsioneid ja no, neid tooraineid. Sajast üks ja, suutis nagu täppi panna. Et selles suhtes kindlasti kindlam ja mugavam ja lihtsam ja lemmikloomale siis ka võibolla suupärasem on ikkagi siis nii-öelda see korralik täisväärtuslik ja tasakaalustatud kuldoit. Ma võtaks niimoodi veel täiendan kokkuvõtvalt, et kõige parem on see, mis sobib omaniku rahakotile, sobib lemmikule ja et kokkuvõttes meie kõige eesmärk on see, et lemmikud oleksid terved ja õnnelikud ja nende väärikalt elatud aastad olid maksimaalselt palju. Ja toidul on selles ilmselt väga-väga suur osa. On küll, ja nii nagu inimeselgi. No teema on suur ja nagu ma saan aru, siis lemmiklooma omanike hulgas kütab ka kirgi, aga võibolla said täna meie jutuajamise käigus, noh ma ei ütleks, et natuke targemaks, vaid üsna oluliselt ja palju targemaks, aga suur tänu sulle, Juuli Aavram. Aitäh kutsumast. Sinuga oli väga põnev vestelda ja kui meie perre peaks järgmine lemmikloom tulema, siis ma arvan, et esimese asjana ikkagi kohe toitumisnõustaja juurde vaatame üle ja leiame sobiva dieedi või menüü. Ma annan teile valiku sobivatest ja teete selle viimase valiku siis. Ja suur tänu sulle ka, kes sa vaatasid või kuulasid ära tänase Pet Cityga koostöös valminud lemmiklooma podcasti. Kõik need episoodid leiad sa Delfi taskukeskkonnast ja Delfist, Spotifyst, Apple podcastist, SoundCloudist ja teistest suurematest podcasti rakendustest. Otsi need üles, hakka jälgijaks ja nii jõuavad ka kõik uued episoodid kohe kõige kiiremini sinuni. Mina olen saatejuht Kristjan Hirmo ja kohtume juba järgmises Pet City podcasti episoodis.